Jesen, Dobruša Cesareć. Ona je tu, u tuzi kiše, po poljanama tiho hoda. I kuda stiže, uvis diže, usplahirena jata roda. Polako penje se u bruda, a kuda prođe njezin put, od otpalog je lišća žut. I u dol njime idu krda. U jezeru nese nemir i ne vidiš mu više dna, a medvjed, koga putem sretne, odjednom se zaželi sna. A kada li vadama dune njen vjetar, uzbune se travke, u struništima tužno šušti, do polja slute snijeg i čavke. Na cesti uveli se list, u čudu digo, gle, ja skačem, a čovjek koji hoda drumom, zagrnuo se ogrtačem.